Chwng saimano jotono Tripura board ni exam phai tongo, board examination. Chwng TSF ni wngwi tini haino hai taisa secretary malna phaio. Tamo bagwi hinkhe chwng saimano Tripura board examination choli nai tongo. Chwng already memorandum rijak Tripura board o je question paper no Roman script bai set up khlai di, print up khlai, print khlai di. Tini chwng secretary malna phaimani secretary bo chwng bai aswk kok sanai, tamo hinkhe chwng bini thani jobab kwrwi. Ani thani answer kwrwi, bo niji clearly saka. Ang nono kuno saimaya. President o president maldi hinwi sao. Chwng president malna phaimani actually. Khwna chwng president malainai 11ta somoio, time already nalaijak. 11ta somoi chwng khwna phainai, president malainai. Tamo bai khe chwng saimano je Kokborok subject o phwrwngjak tongmani. Oro omo student ni will si. Chwng omono sanaio, students rokni muchungtwi student rokno swi rwdi. Kebo tabuk se jora se nukmani khe Tripura board o tamo? Tripura board forcefully impose khlainai question paper no Bangla bai print khlainai, forcefully student rok muchungya twtwi swima tongo. Tar mane bongni will je Tiprasa rokni ba student rokni je muchungmani a jinis no borok thepai se maya. Forcefully oroni hoite direct thangwi nai, direction rwi nai borok swima tongo. Amo belai chaya. Haini bai se abono sai tongo bongno, norokni thani kunu odhikar kwrwi, Tripura board ni bo odhikar kwrwi. Je norok Bengali script bai no swi rinani hinwi norokni thani odhikar kwrwi, bong thani kunu jobab kwrwi. Haini bagwi borok tini secretary sao no president malai di, president tam samo bo se saimanai hinwi nai. Chwng sanai omono tabuk student rokno nai tongnai rokno, pori tongnai rokno. Board examination no amo wngna nango je Tiprasa rok ba Kokborok subject nanai rok. Norokni muchungmani tamba, je muchung amani siri chwng saimaya. Jani je muchungmani. Oro Tripura board bo force khaimaya, government bo force khaimaya. Nwng bo script bai sinai siya. Chwng thanai ni chief minister ni reply nukha Salman Mansi thani o. Thani kok banglai phuru. Chief minister clearly sajak. Tripura board ni hoite kun direction rwjakya je Bangla bai no swinani hinwi borok forceful khlaiya hinwi tongle chief minister rwmani chithi. Hingke tabuk chwng omo naio je Tripura board o question paper Roman script bai set up khlaijak nangthung. Amo bai chwng follow up khlai tongo. Khwna chwng president malainai. Khwna chwng bo tamo sa nasing tongnai. Hingke chwng compel wngnai je next strike dabungnani Tripura o. Tamo hingke o Tripura board examination no amtwi hai gunu gunu khlai tongmani. Omo main culprit sabo chwng saimano. Tripura board question paper borok Roman script bai set up khlai nangnai. Haini bai chwng tini oro tini follow up khlaimani. Hapangni MLA rokno, Roman script, Rampodo, borom gwnang Rampodo song sai tongo. Amo buini Script ni bono sab saka. Bidesi script amo thik Roman script joto jano use khlaijak tongo. Lusai subject arbo Roman script bai chalokjak tongo. Tripura board ni, Tripura board no Pali language obo Roman script tongo. Roman script bai set up khai tongo borok. Hingke Kokborok ni amorok wngkha borok haino peng peng wi tongo. Tam bagwi borok khe biyang bidesi hinwi saka, Bangla khe sini bai bidesi ya ba. Bengali script sini bai bidesi, Tiprasa rokni bagwi. Devanagari bo bidesi sini bagwi. Bagwi nwng Roman script Tiprasa nwng bo bai challenge rwlago Rampodo bai. Nwng tikhlai di, chwng copy phunuk di je Roman script no sinai rok bwswk percentage song, 99% je Tiprasa Roman script bai swi tongo hwnkhe, pori tongo hwnkhe khe, Tiprasa rok adopt se khaina haka already obono Roman script no sini script hisabwi. Rampodo ni kok saka ang lak. Bini amo self interest, sai saichung bo wngwi tongmani bagwi si. Borok bwswk ba. Bo saichung se bwle, khornwi khortam. Kintu joto Tiprasa pornai rok to Roman script ni favor o. Hingke nwng bai khe against thangma Rampodo bo thangman ba. Bini bo wahaini kok sai tongo. Tamo hingke chwng nugo joto school o bo tabuk English medium wng thung school rogo, CBSE school o bo. Tamo Roman script bai porijak tong, swi tongo subject rok. Hai ba? Ke lusai subject bo Roman script bai swi tongo. Kokborok tai maya wngnai ba mano. Omo khe fully discrimination khlai tongmani. Chini borokni bisingo khoroksa khoroknwi Rampodo song hai. Amoro chwng sinina nango. Borok ni sak sak, borok khe sak sak no culture no assimilate khlainai tongo oroni India ni main culture bai. Chwng Tiprasa chwng tam nai abo chini itsa se. Student se nainai, student rok se Roman script bai sai tongo hwnkhe nwng force khlai maya Rampodo bo. Amo Rampodo bo bini uansukmung borok soi soi bo lama himna nangnai. Tai 10 bosor tongkhe Roman script thanai rok tei Roman script komorwi thanai hinwi kok kaisa samani tongo. Tamo wansuk. Bongni wansukmung tamo Sailama Rampodo songni? Obono sijagwi tongkha, forcefully chwng Bangla bai swi rwnai hinwi borok chaitogwi tongo. Chaitogwino tamo khaidi nai borok omo boni wansukmung tamo forcefully swi rwkha khe aste aste borok Bangla no, Bangla porima thangmani Bangla bai no, Bangla script bai no. Hinkhe aste aste borok komi thanaini wansugo borok. Kintu tabuk tei songkha bango. Nwng jeswk wansukdi je Bangla bai porimang porimang chwng songkha komi rwnai wansukdi, tei se bango borok rok. Amo maya. Bo haino kok sai tongo. Tamo hinkhe bongni chaitomung abono borok maya khe maya, borok nukwi maya, percentage nukya phuru tamo khai abo forcefully impose khlainai, nwng joborjosti khainai, mas mas swinai, ma Roman Bangla bai ma porinai hinwi sainai, borok tamo khlai abono borokno amtwi khe komi rwna naio songkha, kintu komi ri maya. Normal nukha na latest RTI, tabukni latest nukma jaga tamo kha, Kokborok subject Roman script swinai bwswk 100% tabuk data phunugwi mano, tei se bangrwk bangrwk manglak. Borok haino nang jeswk sai tongthung. Kintu school o khe borok tamo khai tong, tabuk school level o hwnkha khe Bangla bai jobordosti pori rwnani bagwi chaitok tongo. Jobor chaitok ya, chaitogwi khlai tongo. Amo totally illegal. Amo belai, amo khe illegal si. Government ni kunu policy kwrwi naibo maya borok. Students rok si tamo sinai siya, boni itsa si. Amo students rok si decide khlainai borok ya. Hambai. Hambai.